أكبر الله أكبر. Abasilamu nyamwingi bayirundanda muzijito gwa madarasa Nusrat Samia omulinya Mutyobora omururembo rwambarra kusara Idi el-Fitr owayebemberamu kusara Idi Sheikh Ahmed Cheune yahiga abasilamu obutashisha kisiibo kyabo. Basebo ne banyabo tukubiriza okuyambagana. Gwosobola okuba nga wafunye kayidi naye nga neighbor talina. Osobola nga wafunye kayidi naye nga brother wo oba mukulu oba muto nga talina. Oba sister wo gye wamugaba gye yafumba atakayina tubawulizeeko. Naddala bannaffe ng'olinawo kaliziki akagazi wandibadde ofuba okulanga banno gye baali bafuna akanyama ku kaceere oba ogassa olugagga. Yasaba abasilamu kugumizamu ne basiiba baterekeraho habw'okuhwa kwa Ramadhan. Omwezi gwa Ramadhan gwe gwaweddeko okusiba tekunaggwako okutandika butandisi. Okusiba kwena kutandika era nga tutandika nkya era nga bakimanyi tutandika na sitati enkya inshallah. Ramadhan eyaweddeko si kusiiba. Sheikh Asumatovu Kayaya nawe yasaba abantu kugumizamu n'emico mirungi eyiborekera omu kisiibo. Tusaba abantu mwena kugumizamu n'emico mirungi okukyaba kiri omukwezi okwa Ramadhan. Omuringo nigwo gumwe Sheikh Umar Severime orukuru omuzijito gwa Abubakar omuri Mbarara obyaba yebembire okusaaza Idi nawe yasaba abasilamu okugumizamu n'okukora ebirungi ebibabeire nibakora omu kisiibo. Aha kusaara nikwo kumwe Honorable Rita Bwahika Atukwasa uri omunyishengerokazi ahabw'orurembo rwambarra yashagika abasilamu n'akatiivi k'okukozesa irwaro ryabo kandi yabasiima habw'enkwatanisa. Idi Mubarak ahari bagenzi bitu iri izooba nk'omunyishengero nareeta habw'obujanjabi bwa health center ey'abaidini y'abisilamu abarikukwatiraho gavumenti tukoragana n'obujanjabi abantu aha health center yabo nga baraganiise okubakurura sikaani ey'okukyebera abakyara bakubabinda mbwenu eri izooba n'abareetera portable scan nirubona printer nirubona sikaani. Abasilamu abitwagambaho nabo biine bagamba aha kisiibo ekibarabiremu hamwe n'okusiima Allah ahabwa Eid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo lisanye dyeri. Ana watala atusasulemu abamu bwaba okusiiba kwa Olunaku nnyo wa Eid Allahu akbar wa lillahi alhamdu. tukuvu olwa Eid alhamdulillahi rabbil alamin mwebale kusiiba nakusaba Allah ow'ekitiibwa ayagule ekisiibo kyaffe. Gasha kwa Olivia Kamsime na Susan alina omukisa abwa Tayali West agenshonga omuri Mbarara.